ebe na mi ya o. Ukọ ma fẹfẹ ọmwa vbe mu ovbi oguọmwa si ọmwa yi ko, la wo wo. Wa ghi yan, wa yan yan gbe. Hẹn, iye, a wẹ mẹ ghe, vbe erriọ, ovbi ẹre ni a tie Sọkẹn ni, vbene ọ ya ro ne ọ gu wẹ guan vbe owa na, I gha lu ẹre, ya I lọghọ ye. Ẹo, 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 ẹo. I nọ ya diẹn mwẹ. Vbene uwu gha ro mwẹ ni, ivbi mwẹ wa ghi a gha ro mwẹ. Emwi ne I ye ẹre ni ne ọ wa zughu yo zughu rre, vbene a miẹn wẹ wa khuẹ uwa mẹ na, iran emwi ne iran miẹn. Yọn emwi ne ọ re vbiẹ, la wo wo ovbi mwẹ, emwi ne ọ tọn I gualọ. Wa ma gba vbe eva, vbene uwẹ sẹ na, wẹ ma sẹ ne ọ sinmwi a? U ma sẹ ne ọ sinmwi, la wo wo. Eko wo ni wo rhie owẹ, ye u rhie owẹ wẹ ye evba. Ukọ ma fẹfẹ ọmwa vbene I ka ta ẹsin, ovbi oguọmwa si ọmwa yi ko. Uwẹnmwẹ ne I tama wẹ na, si iran re. Vbene iran rhie egbe ni, gie iran rhie egbe khian. Wẹ ọkpọkpa na i mwẹ, wa ma gba vbe eva, I vbe ro ne I ya wẹ fiala sẹ, ra ne emwi do sunu da wẹ. Vbene I ye Sọkẹn ni ye, ifuan wẹ ọre ma bọ mwẹ yeye. Rhunmwuda ẹtin ne ọ do gha lo ne ọ ru owa na, ifuan wẹ ọre ma bọ mwẹ, ghẹ ye egbe fiala sẹ ne iran. Ọ gha tie ẹbọ mẹ, ọ rhie fian fua vbe egbe mwẹ a. Ẹmwẹ emwi ne ọ fian fua vbe egbe mwẹ. Mọ tuwa. Emwi ne tuwa kpa wa re kpẹn. A vbe ẹzọ ibo de kpẹn, ọni wa rhie ne uwa. Ọni wẹ, ẹki ẹzọ, I ru na wa bọ ẹmwẹ owa na. Ọ yẹ ke yo, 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 yan, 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 horo, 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 I gualọ. Anọ, avbe ne ẹ vbe Sọkẹn, ya vbe khọ wa na, ibiẹka khọ wa na, I ma gualọ ni, I na, I ku eghe nọ. Ọ wa bẹzẹ wa. A, yo wẹ ru wa, wa na. Tie ẹre wa ma wẹ, yo wẹ ru mwẹ, ọ tuọ, a bọ mwẹ fua. U bọ wẹ ni fua, wẹ gberra wa, gberra gbe. I ho ni ke baba, yo na kugbe, a gu ma ni ma ku. Wa ọna nian. Aha. Nẹ mwẹ, irẹn mwẹ ne u khare uwẹ ẹse. Vbene imẹ vbe ye na mwẹ, mẹ gualọ ẹmwẹ. Emwi ne ọ tọn mẹ dẹdẹ gualọ yeye. Ne Ẹdo a ma ne Uselu a ma, imẹ ye na mwẹ. Ah, gu mẹ mwẹ. Eo, wẹ ọ si okhuo ọdiọn vbe owa na. Mẹ guan, u gha rrie. Ọnii nọ wẹ mẹ ọ ghi wẹ mwẹ. Mẹ vbe ghi bọ mwẹ lele. Wo wẹ yi. De na mẹ gu. Ẹmwẹ ne wa ta ba, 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 mẹ de kpa wa rre, wa, afian wa da fua. Ija. Gu wẹ guan. Yeah. Does it talk to you? Ọ ma gu mẹ guan. I ovbi ẹjọ gba rẹ ya nọ ta. A na yọ wẹ bọ khiokhi vbe nana. Ovbi adeve ghe te rhie afi. No, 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 adeve ghe te rhie afi. Wa adeve no mu fi ada mu ja gba. Ma ya fi ta ni. Yo vbe ru. A ma ya fi ta ni. Obi ye, mẹ ghi bọ mwẹ lele. Mẹ wa guan, ma de fo yeye, u wa rhie. Gbẹgbẹ nẹ nẹ, u gbẹmwẹ na vbe okha. Afe wa ta fa, pẹrẹrẹrẹrẹ, wa ya rre a. Mẹ ma ne uwa ya rre, ne uwa ya rre owa. Hẹ? Wa so, wẹ like so a. Ya. A vbe okha, wa, wa, mẹ ma like so, wẹ like so, ma like so. Na wẹ mi na. Wa rhurhu kpa, wa vbe mwẹ dọdọ yọ. Ah. Ọ ma, wa ẹwẹ. Ọni sẹ na mwẹ, de emwi na gu iyi na yin. Mẹ gualọ ẹmwẹ ye. Wẹ ko dọ e. I, ọ wẹ yi. Vbọbọ wa wẹ yi. Erriọ. Isi mẹ wẹ gu guan vberriọ. Wẹ guan mi nẹ. Eh? Te ne u na rere biẹ. Unu kpo ya die mwẹ. Toga. Wẹ guan. Sọghi na. Sia, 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 sia. Sia, sia, sia. A gualọ rhie egbe, rhie egbe. A gualọ rhie egbe, rhie egbe. Isabẹ. Tano vbe okhan. De ni na rere biẹ, inu wa do, wẹ ni wa hu kẹlẹ kẹlẹ. Sia, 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 sia. Ẹ tọ wa hu kẹkan. Wẹ kẹlẹ sọ, wẹ kẹlẹ. Baba, iye wẹ kia. U test ẹ. Ani sani na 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 egbe nọ. De u ma test ẹ. Gbẹgbẹ. Bọ wa ta yeye. Gbẹgbẹ nọ. Wẹ wa di owẹ. That you just dey sex. Ah, egbe mu yeye. Daddy, I never dey sex. U sex nẹ. Imẹ esuan sex. Ne okhuo na na kpọlọ egbe nọ. Unu kpa gele ya jẹ mwẹ. Yọ nọ, yọ gu ẹre, a de unu ta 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 ta, yọ nọ. O ma sex ẹmwẹ, tẹnẹ wa ta, ọ ya nu wa la. A wẹ ta na nia. Gbẹgbẹ nọ vbe okhan, gbẹgbẹ nọ vbe okhan. Gbẹgbẹ nọ vbe okhan ne egbe mẹ na ọkua. Baba, wa gbẹdọ, wa gbẹdọ, ku ẹzọ na, ọ do tua gbe owa na. Ne ọ sunu wẹ, wa vbe ọvbokhan, wa gha ikun ọghe na fo nẹ na, wa i la wa do rhie evbare nẹ, sẹgẹ ne wa rhie evbare nẹ. Ah, uwẹ. Wa do rhie evbare nẹ, brother, mẹ. Sẹgẹ ne a rhie evbare nẹ. Wa rhie wa gbọn. A gbọn, wa gbọn. Wa rhie evbare nẹ, brother, mẹ o. Kúnlẹ̀, wa rhie wa gbọn, wa rhie o. Wa rhie wa gbọn, wa rhie ikọkpẹn. Wa mu nu mẹ. Ayi, ọ yan irẹn ni. Ẹ, wẹ rhie wọn kherhe. I rhie wọn. Ne wẹ ya mu, wẹ ya mu, wẹ ma sẹ yọ ti, yọ ti, yọ ti, etu, ẹzọ a de, ubo yẹn nia. Ẹzọ, a wa bẹ ẹzọ wa na. For why? Mẹ wẹ ya kọ wẹ na vi kue va. Ha? Tu mu egbe ẹzọ, wẹ wu a ti a bu ẹzọ, ẹ, u na vi kue va ni kọkọ sẹ wẹ. Mọ gẹ u na vi kue. Lẹ ya yo mi ọmọ egbe. Ẹ, ya do de ba mẹ. Wẹ na vi kue va, kẹ to vbe mu egbe ẹzọ. Ẹ do tọ vbe na. Ọbọ khian. Egbe wa wọ mwẹ yọ. Ughẹn erha mwẹ, ọvbokhan erha mwẹ kẹkẹ vbe ovbi ẹre ghi Sọkẹn, ughẹn iran ghi wa je. Ughẹn iran ghi do vbe emwa na. Ọghe ne okpia ne ọ rrọọ o, rhunmwuda ẹfe, ọ wa rhie mwẹ zẹ vbe ọtiọnrẹn ne kherhe. Sokpan Isọkẹn, ọ wa rhu iye mwẹ khara khara khara. Ẹmwata. Ẹ gi ma wan mẹ, ẹ gi ma rhie ukpu ye otọ. Vbene uwẹ wa ta na. Ọ ghi iye mwẹ guan rre. Vbene ọ na rẹn ghẹ iye mwẹ wẹn ghẹ guan. Sokpan, iran ọni ma che ẹre. Iye mwẹ kue, ẹ kue, ọ gue mwẹ, ọ gue mwẹ. Ha! Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ. Ague ne ọ rhie agbe rhie agbe. Dai, de ne ague na rhie agbe rhie agbe. Vbene iran wẹ ẹmwẹ iran gualọ, u rhie ẹmwẹ ne iran kue, u ma ti gbe, u tie mwẹ, a i koko ma kpẹbu, a ma wọ, ọ zuọ, abi tie ẹmwẹ mwẹ, iyuẹ i wa ẹre nọ. Wọ mwẹ o. Wọn gele ru nẹ, ọ ghi iyuẹ ghi wa ẹre nọ. Vbe ọ gie ne mama na? Wa ghe ne ọ gbọnmwa o. Wẹ Isọkẹn nian, ọ i rhie wẹ, ọ i ma wẹ kpẹbu, ọ ma wẹ wọ. Odọfua. Ude nọ na ipọkọpọkọ vbe na bread nọ, na Isọkẹn ya mẹ. Isọkẹn, eh? Isẹ ẹsi mẹ, eh? Eboka, nọ, a ho ẹfua vbe nian nọ rre otọ. Mẹ ka gbe na, na suẹn a. Ẹ o, ọ wẹ nọ rrọọ, mẹ hu wẹ a sẹtin gbe iyẹn. Rhunmwuda te ọ wa kpọlọ ẹkan. Ẹtọ mwẹ ẹtin o. Vbene uwa ghẹ ni, ọ ye ne emwi iran ma ba mẹ vbe mortuary. Wẹ ghẹ emwi na iran na ba mẹ, so da wẹ pọpọ. Erriọ ghẹ wa ye. But wẹ nọ rrọọ, ọ wẹ nọ rrọọ. Wẹ nọ ye na ọka nọ ma wu na. Wa wẹ wa to mwẹ. Wẹ na miẹn ne mama na yi. Wa wẹ to mwẹ. Erha ya sẹ erhan. Wẹ ne ọ gu mẹ sẹ ọre, wẹ na gu ta ye wa ni, okhuo vbe sẹ erhan. A levba ye otọ khẹ mwẹ, I ma rhie evbare ne mẹ winna. Ẹ ti mẹ hia sẹ erhan o, da wa mwẹ o, stove. Wẹ wa tota, ovbi iye ne okhuo a sẹ erhan. Wẹ na wẹ hẹn wẹ, mẹ ma rhie evbare ne ghi miẹn orhiọn ya wẹ mwẹ a. Ọni wẹ, emwi ba ni tama wẹ, lare, wa tun bẹghe, uwọn ka la owa ne erha uwa mu rre ni. Ke iran ko vbiẹ, ke ẹdẹ ne na kpa. Wa ghẹ gie ẹre ukpu ye otọ, a ma wẹ te ọ khian wọn. Rhunmwuda vbe wẹ, eke ne irẹn mu egbe yi, erriọ obọ ni ye otọ ye. Ye erriọ, a wa gua. Erriọ wa nọ ye. Wẹ mẹ ni miẹn ẹtin o. Iyẹn nọ ẹtin wọ. A ma ye trust mwẹ. Ija. O wẹ hin na, obọ mwẹ mẹ rhie. Obọ mọ rhie. Ẹ u se ya mẹ. La, I gha rhulẹ sẹ ọghe ogieva mwẹ. La wo, ẹgbẹ o. Mo kpabẹ vbe zẹgẹ sẹ erha na fo. Jesu. Akugbe. Akugbe. Wa rrie. I gha sẹ odugbo vbe odọ, uwẹ a gha ru vba? I wẹ ne I wa wẹ ne I ke ya ọkpọn ni viọ ye uwa. Wa ya o. I khian ya wẹ emwi a wa rrọọ emwi iran na. I khian kpẹ. Kọ, ẹ wẹ mwẹ o, ya rre rere. Ẹ ya lẹ odugbo na dẹ. Ẹ ya wa sọn. Iye mwẹ, iye mwẹ. Ọma, a rhie agbọn na ye owa. Agbọn na ye owa. Ọmọ ẹ viẹ ma, ẹ viẹ. A viẹ fo ẹdẹ ọkpa. A rẹn ẹghẹ ọda. Ẹghẹ ọda ni sẹ ma. Ẹ ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ. Ẹ ghi viẹ. Ọ a vbe lọghọ ni vbe obọ kpa. Eto a lọghọ mwẹ. A lọghọ. Ẹ ghi viẹ ọmọ. Wẹ te, Agbọn Osanobua wẹ Isọkẹn, ọ vbe rrọọ. Ne I ya fẹ ne I ya te vbe ru, ọ rre evba wẹ. Isi vbe rre emwa na, ẹ ghi viẹ. Ẹ vbe ma wẹ nian, wẹ wa so viẹ rria, kue viẹ, viẹ na. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ, ẹ ghi viẹ. A ke na viẹ sa khuẹ ghi dee. Ba gunu ẹ, te ma gbọn. Ọmwa vbe ọ de otọ na, vbe rẹ so ghi yin wu. A yin yan kan da yin yin. Ẹdẹ ne I ya de otọ na, vbe nu a so ọvun, ọvun ra vun. Ẹ i ye mwẹ o. Ah, vbe a ya khama ẹ. Ah, no, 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 no. Ọma, ọni sẹ. Ẹ ghi viẹ wọn kọ. Ya ho nuẹn. Owọ gbuẹ. Iya, clear you ta. Ẹ worry, ne ọ rhirhi ya mu obọ mu viọ, ovbi ọ gualọ idagbo. Ma rẹn, na wo wẹ ivbi Ọnise kọ. Kugbe. Unu gele ta ẹban Ọnise, ẹ ghi viẹ. Ẹmwẹ emwi ne uwa viẹ sẹ, ẹ ghi dee. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ, ẹ ya dunna. Sokpan ọkpa nọ, kọmwakọmwa ne ọ ghi vbe obọ vbe iyuẹ, evbevbe ọ khian khian. Agbọn werriegbe mẹ. Ah, iyuẹ a tie mu, ọ wa tie mu. Ọnise ghi viẹ, Ọnise. Ọnise ọse mwẹ kọ. Duna ni de ọkpa a tie ma ọse wẹ ma. Tie ma wọn. Ẹnu a ru na. Imẹ. Eye. Mẹ wa tie wẹ ne I wa gu ẹre. Rhunmwuda ghẹ ovbi erha uwa. Ẹdẹ nẹ na kpa. Ọ gha fian emwi nuẹn, ẹ miẹn. Ẹkako mwẹ khama mwẹ wẹẹ, ọ rhie azẹn. Azẹn ne ọ vbe re ni, ọ vbe rhie ne erha. Ne ọ na miẹn wẹẹ, u te gu ẹre guan, erha gha rrie. Wa na, eke ne uwa rhirhi ya rrie. Uwẹ na wa bẹghe wẹ te u te rrie evbare, evbare ni, u gu ẹre mu, ẹ ghe gbere. Erriọ nọ ye. A deghẹ u wọn nian. Erriọ a wẹ. Ni diguẹ rinmwian. Iye, wa khian gu diguẹ mẹ. Irẹn ne u khare. Iye, a miẹn rhie dia wa zẹ. Ọ ma ya nẹ. Irẹn khian te fian zẹ mẹ. Ukpọ ghẹ ma sẹrriọ. Ah. Uwu ne ọ gbe iye ọ khian vbe gbe. Ẹ wẹ irẹn wa. Irẹn suffer dẹ. Ya miẹn ima, ya miẹn vbe egbe nian. Ọ mwẹ mwẹ. Wa gu mwẹ guan. Eh? Gu mwẹ guan. Talk to it now. Gu mwẹ guan. Baba, no dey ade, mẹ rhie evbare owa na. Uwẹ? It's okay, ma rhie evbare mẹ. Akugbe uwẹ, u ma rhie evbare no dey ade. Baba, ẹdẹ ne I ya rhie evbare owa na, ọ bu sẹ ẹdẹ ne I ya rhie evbare. Wo so mwẹ khama mwẹ? Ọ ma gu mwẹ tama ruẹ. Hey! Isọkẹn na din gbe. Use ẹlẹmwẹ ne vbe Iyọba. Kugbe, ẹrọ ọba wọ ghe. Ẹrọ ọba wọ ghe ọsẹ. Kugbe, uwu ma rhie evbare. Ẹ gba mu wẹ ya rhie evbare ni kina. Kugbe. Iye mi. Kugbe. Ẹrọ khian ba wọ ghe ọsẹ. Ne uwẹ sẹ ne ọ khian ghi zigha gbe ye egbo. Ọmọ, ọsẹ. De u ka rhie evbare nẹ, la tobọ ba la rhie evbare mọ. Wẹ ghẹ ye mwẹ ye. Wẹ vbe ye ọkhan na nian. Ẹsẹ wọ khian guẹ. Ne uwẹ sẹ ne ọ khian ghi zigha, u miẹn ọba da wẹ gbe ju ẹ a. Ẹ ma gha, ma gha wọ gbe yin yin a dẹ mwẹ a. Ẹ to a gbe mẹ, ke mẹ nu gbe. Ya. Iwẹ nu gbe mẹ. I won't touch you. I won't touch you. No, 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 ya, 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 no, but you boy, bye. Te woman. Ọ ma ghi rre owa, ọ ma rhie evbare ne ọ dia dee. Mẹ ọ gbe, mẹ ọ si ọnii ye egbe a. Mẹ ọ gbe iyuẹ, ọ ba bọ wẹ vbe gbe iyuẹ a. Ẹ viẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ, ẹ viẹ. Wẹ a rrie owa. Ma, ya wẹ ne bẹn wẹ vbe rrie, ya rrie evbare ma. Ebo wa hu ẹmwẹ tẹ. Ha? Wẹ na wẹ mi na yi. Ha? Uwẹ ye ra gbọn. Wẹ ya tu wẹ gba oghe. Wa punish ẹ. Mẹ ma yo ne te uwẹ fana nia. Ha? Ori ba ne. Mẹ ri ba. Ko de yo ta uwẹ. La wẹ fẹ wa ne te vbe wa sile wo do te wa do gbe wọn. Ha? Ni akugbe yo mi owo. Ha? O, yu ye kere yu wu pa sua. Ha? Wo ya yan. De yu ra gbọ ma yan, u ya yan. Aye, u bo wu no gbe yu. Ah, wa khian odẹ, wa ghi gbe ọkhọ mwẹ. U ma wa, u rhie evbare nẹ, mẹ rhie evbare, mẹ ta ru wẹ vbe na te mwẹ. Ọsẹ, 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 boga. Ije ọsẹ, bu khian. Ọsẹ. Ọdọvọ. Ọ vbe zẹ ye wẹ, wa vbe nene I ga iguan nẹ o. Uwa ya vbọ. Uwẹ na wa tobọ uwẹ a vbe ga na, u dan ni vbo, eyọn kẹkẹ ne ọ a vbe ga na. Emẹ o, ọse mwẹ. Iye mwẹ. Wa tobọ ra mi guy. Iye mwẹ gie ohun, wẹ na ya mu erha kugbo rre. Iya, ne ọ zẹ erha mi guy. Ne ọ zẹ erha mi guy nian. Ah, ah, okiekie ne ọ ka mi guy na nẹ. Ọ ke a rriọ ẹ. Nene ore na. Eh? Eh, iye mwẹ wa vbe gẹ, ọ na wẹ ne imẹ ra wọn. Ọ ye rre ọsha ẹkpo eva rre press. La ni sẹ. Ọre ọdọ a wọn. Iye okiekie ne ọ mi guy na. Eh? Iye mwẹ ta ẹse rriọ wẹ, u bẹghe amẹ ne ọ nọ rọ na. Ọ wẹ ọ mu erhan rre, ọ wẹ amẹ na gbe erhan ni, ọ wẹ te iran fra ọwẹn ye uwu ẹghẹ na. Ọni ma vbe sẹ, ọ kẹkẹ vbene uwẹ wa vbe nene guy na, wa i wa mu ya agbada na, wa i ya mu ba guy. Ẹ nian, wẹ ma bẹghe skin irẹn wẹ ọ shine sẹ ọghuẹ. Emwa kie rri irẹn gbe. Ọ wa fọfọ ni. Ọ wa fọfọ, wẹ wa si ere ijuama. Wẹ worry, họ rre ya ẹmwẹ o. Ọ ma. Efe vbo? Efe. Ẹrọ wa vbe gue nọ mose a. Uwẹ na nọ efe vbo, I wa ya ru. Ọ mwẹ ọma ne uwa gba ya. Iya. Eh? A vbe nẹ vbo. La wo wo, I ma ho ni ẹ. Gẹgẹ ne ovbi ẹghẹghẹ, I ma ho ni ọ. Ọ khian ma ọmọ tuẹn. I ma ho. A je wa da wọn ghe nọ. Deba wo du. Deba du hunu gua o. Mẹ wa gbọn. I, u ghẹ fua wẹ. U fọfọ mẹ khubi, ya gie wẹ uhunmwu yo. Ọ ma. Vbe imẹ suẹn ye drugs, a mẹ ha wa bi iyuẹ. Iyuẹ ne ọ tuan ne ọ lẹ iwua. Viọ ba odughu. Iwọ ne u viọ ba odughu. Igbe mi na ju ọhun mwẹ. Wọ ye. Lọ rhie ẹre. Mimi o. Ọna vbe imẹ, erriọ egbe ya gbe. Ọ ke a rẹn wẹ, ọ biọ. Ẹ na zobọ, ẹ na zowẹ. Yeghe mwẹ o, I gie ọmwa uwẹ yo, wa i mẹ nian na gie ọmwa. Baba wa wẹ yi. Ya, wẹ miẹn mẹ wẹ. Wẹ wa lu ẹ lọ. Ikpe mi na yo. Uju wa wẹ, wa, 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 wa. Ma vbọ, uki ọtẹn ni ma. Akugbe! Akugbe rre owa na! La, la, la. Vbe ugbia ru ne ede na gbe, ibe a ma kpolo. Erha rre owa. Wa ru! Ukpokpan wẹ oko wa. Ibe a ma kpolo. Erha rre owa. Ẹzẹgẹ na ru dule gbele ya mu pia nu do aru. Ugbẹ! Ibo na do kpẹvbe ye ka kpọkpan. Igbe nu tọ ni ma. Ma kpola kori. Ibe, wẹ erha nọ rọ wẹ nọ de mo vbe koto. Ọmọ kherha mọ sẹtin wa mọ na. Nene ẹdẹkin. Ne ọ wa gie imẹ ọkpa rrie ẹgbẹe ogode. Ye wa i rrie. Ye mwẹ la wa kpa si ẹmwẹ. Ma. Ẹlẹvbi mwẹ. Ẹgiafian ma fian. Vbene I yi sọkẹn, ọ na rẹn wẹ na ẹdẹkẹn, ọ na mu wẹ gie wẹ ọre erhan. Ẹfianfian ma vbe mwẹ. U mudia ne fian ọghọn na, la ne u gha rrie owa. Wa miẹn erhan ni mu ye evba, u gha sẹ vbe ọ muẹn ne u gha rrie owa. Uwu ne ọ gha te gbe uwẹ, ọ gbe imẹ ne I ye uwẹ nẹ, ẹgiẹgiẹ gha rrie owa. Ya ẹtin lele wẹ vbe mwẹ. Ye. A wẹ dẹdẹ ma ru wẹ gu mẹ guan, na wo wo vbọ sunu gu mẹ guan. Nẹmwẹ. Vbọ khin? Ovbi iye mẹ wa vbe khin. Ani? Ovbi iye mẹ. Emwa kugbe nọ. Vbọ sunu da kugbe? Eh? Vbene ọvbokhan ya wiẹn kene iye ya wu. Eko rhie rhiẹn mwẹ. Na wo wo na ni. Wẹ a rrie evba ne u ya mu a die owa. Ọtẹn mwẹ a ma kue. Wẹ ka sẹ evba nia. Ẹ yọ ọkpa ma eva ke wan rre. Na mwẹ. La wo wo na mwẹ nẹ yi. Ya mu, ya rhie ẹre, ne ima vbe koko ẹe vbene a ghe ọmọ, la wo wo. Ya ẹtin muẹn vbene a ghe ovbi mwẹ, lahọ na mwẹ. A rhie evba ne u ya rhie ẹre, lahọ. Ya yo, te mẹ kue. Ọ kue, la wo wo na mwẹ nẹ yi. Lahọ, ya rhie ẹre, la wo wo. Lahọ. Owẹ wa mu mwẹ, owẹ mu mwẹ. No de, u na wa rrie owa ima, u ma rre. Ma na wa lele ẹre khẹ wẹ, u ma rre. Ẹ ma kpe ma kpa do a tuọ. Ọ khẹke ne uwa rẹn na. Ẹghẹ ne iye mwẹ na ra gbẹn iso uwa na. U ghi ra vbe kue ni kpa ye uwa rre. Ọ ma ni sẹ, ọ ma. Ọ ghi ra ni sẹ, ọ ghi vbe tua gbe. Egbe wọ rẹ o. Wa gia mu odọ fua. Unu na wu wa viọ ẹtin gun mwẹ, wa mẹ viọ gun mwẹ. Ii, ọtiẹn, mẹ ọ si, ọ wẹ irẹn mu vbe ẹghẹ na viọ gun mwẹ. Ẹmwẹ ni ta na, mẹ tọ ye mu. Ẹn, Akugbe, ẹdẹ nọ, e mama. Akugbe. Akugbe. Hey! Ọ wẹ sẹ nẹ vbe Akugbe. Akugbe, wẹ ghi si mẹ sẹ mu a, eni ma gha miẹn sẹ vbe iyoko wa. U do kpe guẹ rrie vbe. Wa vbe wẹ wa ni yẹn. Wa vbe otu wẹ wa ni yẹn. Wa gha ni yẹn mwẹ ni yẹn ọmọ. Wa vbo, I te ra mu ania, wa ye unu lẹ. Wa ye gu, wa ye gu wa. Ọ ye rre gba gu wa. Akugbe. Ẹsẹ. Ẹsẹ. Ẹko di mwẹ. Ughe Akugbe wa ye vbe owa ni. Iye mwẹ a gie ẹmwẹ, wẹ vbe iye mwẹ ya kha, te imẹ rre evba ni, vbọzẹ iye mwẹ ma na gie ẹmwẹ unu. Ne I wa khọsẹ, ne I wa da mwẹ vbe orhiọn, ne I wa burst mwẹ brain, ọ ghe erha mwẹ. Erha mwẹ wa deba ẹre, erha mwẹ kue na gu ẹre guan. Oh, lọkọ, lọkọ, lọkọ. Iyo, Osanobua ọba ne u selu, ne uwẹ na te tọ na, my sister. Obọ ne u rhie ye iran otọ, ọ si ẹe. Ẹmwata. Ẹhọ ni nọ ye rhunmwuda ẹre. Wẹ ma mẹ ti gbọ ni. Wẹ ma miẹn wẹ ya khian lele uwa. Ọni ne fiẹtẹ, ene fiẹtẹ, ene po na wa lala ro. Ẹsẹ shadow. Ọmwa ne uwẹ a gbe, u package ẹre nian, u roll ẹre ye uwu zinc. Ọ ke do rhunmwuda fua ye otọ, u rhie owẹ nian ẹre ghi ne otọ. Danmwẹ gbọ ni danmwẹ nian. Ya zẹ gbe ogbe eva, ya gbe. Akugbe ni, ya zẹ gbe. Wẹ nẹghe ne imẹ ma wẹ. Ne unu iran ko da o, iwinna ẹre wa mu yan ru, ọ vbe bu uwa yẹn. Ọ bu uwa yẹn. Ekhue mu. Di mẹ ne I wa gbẹ, I wa gbẹ. Wẹ I gbẹ wa, ta gbọmọ ne ẹmwẹ ye wa. Wọ jọ ye mitan mitan nọ ye. Ghe ne ọ gbọmọ nian, wẹ ghe ne ọ gbọmọ, ọ wẹ ne a kpolo iba ẹre. Ghe ne ọ gbọmọ. Mi, ma mi wẹ ne ọ rrọọ, wẹ ne ọ ma ma na ne ọ rrọọ na. Ne uwẹ vbe iye wa ye na, wa te vbe ta I wa lagun tin. Wa I gbẹ wa, wa mẹ ovẹn a gualọ idagbo. Ẹzẹ iran. Wa do enu wa do. Iran ye. Wa I wọrẹ a wa gbọn. Be eva gun ne ọkpọ ne ọ guọghọ. Ọ ma ye. Eh? Ọ na vbe guan ako mwẹ. E bread ne ọ ma ga. Iye mẹ wẹ guguan. Dọnu guguan. Wa vbe ghe mwẹ mwẹ o. A gele gue nọ mwẹ mwẹ mwẹ. Yi. Ugun mwẹ guan, wa ma wu, you dey craze. Igbọgọ yọ ọhun nian. Ghe ne ọ guan yọ unu. Ọ fẹ zuvwu ya kọn. Iju ẹ. Ọ wa ro vbiẹ na. Ọ mwẹ mwẹ a. Iji mọ gele ro. Iju ọ ro vbiẹ, my sister. Ẹ o, dije vbe nọ wa khẹ iju ẹ ro vbiẹ. Dọmwa ro vbiẹ yi, ẹ ije. Wa da vbe vbe ghe. Ẹ ije ide ke ya gua odu ẹ ke. Ẹ gue nọ mwẹ mwẹ. Wa ghe ne ọ guan. Wẹ ma bẹ ghi yan. Wa ghe ne ọ guan. Mo fẹ zuvwu yọ a kọn. Wẹ wọri, ya degbe mi wa obi ma. Ukpokpo rẹ hẹ a fa wa hu. Mẹ bread ne ọ ma ga guguan. Ẹzẹ yọ ẹ. Ẹ degbe le mwa. Ọ degbe le mwa. Emwi ne iran wẹ. Ne ọ kpa ye vbe ofẹn ne ọ de ye uwa mi. Mu na rre emwa si ẹre, ma na kpa egbe gbe iran. Mẹ vbe ghẹ rọ ni. La, ẹhẹn, ọ hẹ ni ma gha ta ma. Papa Domo. Eh, wo hẹ? Eh, wa kugbe ne ya si ma na. Akugbe. Eh. Ya yo khian ma. Ẹ wo khian ma. Rhunmwuda I do zẹ ẹvbo yo. Cause I do ghẹ emwi ne Isọkẹn ya gbẹn ogbiọn ẹn, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹn, ọ kẹkẹ vbe do avbe ẹmwẹ vbe owa. A ru mẹ vbe sẹ, ọ ye mwẹ ya dee. Yo ne do rhie ẹre, Akugbe ne ọ gu mwẹ, ne ọ do gu mwẹ dia. La wo wo. What talk? Ẹmwẹ wẹ guan na. What are talking? Ẹmwẹ wẹ guan na. Brother, ẹzọ. Wẹ wo tama mẹ na. De wẹ miẹn sẹ wẹ ghẹ Isọkẹn ghẹ ọ punish Akugbe. Ẹgbe wẹ ti Isọkẹn wẹ khama wẹ ko emwi do na mwẹ ọmọ ghẹ, u ma like, u ma mwẹ wọn. Ha? Owo ure na udu khama wa rre Akugbe kpa rrie owa. Ẹ no, ma ti gba owa Akugbe. I ma kha vberriọ, brother. I ma kha vberriọ ni. Wẹ ne ọ kha wẹ ye. Ya do gu ẹguan na nian, rhunmwuda ọ ya vbe ma vbe uwu ẹbua. Wẹ ne egbe tọn ẹre. Ọ ma. Vbene u ta na ni ọ ma. Ya ka si ye oka ẹre. Vbene I zẹ ẹre, I gha gu ẹre. Ma, ẹ ne uwẹ wa rre ba. Ọ ya mwẹ ya dee, brother. Ọ ma, u te kpa, mu, wa rre mu kẹkẹ gu ẹre, u gha mwẹ evba. U gha mwẹ evba. Ẹo, I wẹ de na mobọ wu Isọkẹn vbe iye ne ọ dian vbe egbe na. Ọ Isọkẹn ne ọ rrọọ ni, wẹ worry. A ya mudia khuẹre, ovbi odẹ ni ne ọ lade ni, iran na wẹ lele ẹzẹ gie hẹn from tree to tree, better for me, better for me ne ọ khian ni. Ọ wa ko dọde, a wa mudia khuẹre odẹ. Ma viọ obọ nẹ ghẹ ya rrie owẹ, u rrie obọ. Amẹ wa. Wa do, avbe ni yẹn gbẹgẹ. Wa kọ yọ ọmọ ituọ o. Kọ yọ o, na kọ yọ fua sẹ. Kọ yọ ọmọ. Ẹn, agbọn rhie akuma. Ofebo, u rre emwa yan kan, wa danmwehọ, wa fua tẹtẹtẹtẹ, u mu iyẹn ovbi erha, u mu fia da, iyẹn osi mẹ ghi Isọkẹn. Ẹ, uwẹ tie avbe kakọs uwẹ, wa na do a na evba da. Ẹn? La o, la wowo. Ighagha ne a ma ni yan ọmwa rhọkpa o. A ma ni yan ọmwa rhọkpa. La ta ma ta sẹ. Uwẹ zua. Uwẹ tẹ ẹbọ nẹ. Ezu ọ la wẹ gbe. Uwẹ tẹ ẹbọ nẹ. Ezu ọ la wẹ gbe. Bẹ́ẹ̀ ni ó yọ ọ́ rí. Ọwọ́ ẹ̀ lọ sí ibẹ̀. Ya fi obọ nu ẹ. Ezu ọ la wẹ gbe yọ ọmọ. Ezu ọ la wẹ gbe yọ ọmọ. Ọmọ na khin, ọmọ na khin. Ọmọ si ẹ. Ẹ ti wẹ ya te do gbe mẹ. Ẹ do gbe ọmwa wa ye ma. Ofebo si yọ ọmọ ẹ nọ gbe mẹ. Ima gbua. Gunu ẹ. Zua. Ẹ tu a gbe mẹ yọ ọmọ. Wa gbe mẹ. Ọma. A miẹn egbe. Ima ni gbuẹ. Ẹ tu a gbe mẹ yọ ọmọ. Uwẹ ya de basi wẹ vbe mortuary ni a ma gba mi se. Ne kue mu. Iri na ya tu mọ. Uwẹ si wan vbe dia. Iya de guọgua. Ite do vbe iye mwẹ, imẹ te sun vbe otọ rhunmwuda ẹmwẹ wẹ. Vbọ hin do tota, vbọ hin? Ọ na ẹgia ya tota. Ovbi erha ghẹ vbe a sẹtin gha kugbe. Iyẹn wẹ ye vbe kakọsẹ wa na vbe adasiẹn. Iyẹn wẹ vbe yin ju ẹ. Ọ wẹ fo nẹ, my sister. Wẹ a miẹn vbene iran wa ya ne iyẹn wẹ. Hey! Wẹ iran sẹ owa, te irẹn khian wa la mẹrẹn. Irẹn khian ye ẹyan wẹ. Ọni mẹ. Ọ wẹ isu ẹtin ju wa lu ori. Nọkpa ne ọ rrọọ ghi iye ọmọ, ne ọ ye vbe iye ọmọ ne ọ rrọọ ne ọ wẹ wẹn gẹdu vbe ẹwẹ. Ọni. Mẹ na te wẹ ne I vbe rriọ unu. I? Ọni te rriọ mwẹ unu. Wẹ ya miẹn vbene ọ ya za unu mwẹ vberrian. Imẹ lẹ te ne I na lẹ wẹ, ma bẹghe imẹ wẹ te imẹ te sun vbe otọ ban. Bẹghe mwẹ nian, imẹ de wẹn vbe eva ya lẹ. If not, Akugbe gha rre evba vbe iran ta. Heu! I wa kugbe wẹ iran mu wẹ vbe na vbene iran ya gbuẹ, ọ wẹ gbuẹ yi. Baba. Ọ wẹ iran ka wa gbuẹ, wẹ vbene iran wa ya gbuẹ vbe na, ọ wẹ amẹrẹ, te irẹn khian la amẹrẹ rhie yan wẹ. Hey! Ọ wẹ ijuẹ ne ọ ma ma ni, ọ wẹ vbene iran ru ijuẹ. La wo wo vbe iye vbe rrie owa ne iran do vba vbe emwa na. Oghodua, iye ko vbe tota gho mwẹ. Kẹkẹ lele ẹgbin na o. Ima kpọnọ kpọnọ so. Vbene ọ ya yan vbe iye vbe. U mẹ ti lele ẹgbin na. Wẹ gbogbo, ọ do vba vbe owa. Ọ wa na de. Ọ miẹn nian wẹ. Akugbe, ọmwa ma muẹn, orhirhi ma gbe kuọ, u na viọ ọse ruẹ mwẹ obọ, wa na rhie ya da, wa na ya na iyẹn mwẹ. Avbe ọse ruẹ ne I ma ma ni, ne I ma miẹn owẹ ya khian lele iru iran. U na viọ iran mwẹ obọ, wa na rhie ya da nene, wa na ya na iyẹn mwẹ. Wa vbe na iyẹn mwẹ, ọ ma da mwẹ, Akugbe. Uwu iye mẹ lu ori. Kugbe. Iye mwẹ ne ọ fọfọ vbene u ye, uwẹ lu ori. Kugbe wa bọ wa wẹ yi. Akugbe. Akugbe mẹ. Mẹ, uwu iye mẹ lu ori. Do ka gbe aro wa vbe na na, mẹ ma rẹn. Akugbe, vbọ sunu? Akugbe. Wo, na wẹ ra gbe mu aya o. Gualọ evbare rhie mẹ. Ne ọ dia dee mẹ rhie evbare, baba lahọ. Ne ọ dia dee? Erha mwẹ ma rhie evbare mẹ. Erha vbo? Erha mwẹ rre owa. I na wẹ ne I ladian, ne I zẹgiẹ gualọ evbare vbene ọvbokhan erha mwẹ ke rre. Ọghomwẹ. Ọghomwẹ. Na mwẹ dede. Ih, kugbe vbọ sunu? Vbe ọ wẹ na ye emwi na ẹ? Ọ kpẹdẹ eva. Iye Osanobua, ọvbokhan erha ma rhie evbare nuẹn. Iye Osanobua. Ikpẹdẹ eva. Okhuo ni, Osanobua vbe si miẹn. Larre ne I do rhie evbare nuẹn, larre. Larre do rhie evbare. Bọ te ọvbokhan na. Ẹmwẹ Akugbe, ẹvbo ni gu uwa guan. Ọtẹn mwẹ, ọ rre do gu mwẹ guan wẹ, ọ wẹ irẹn mwẹ wẹ, ẹvbo ni rre Akugbe ne ọ do a ta khian, wa ẹvbo dọ. Ẹnẹ mwẹ ne gi uwa rẹn, vbe mẹ kue yọ nẹ. Ne gha do akpọ ne uwa wẹ wa ma rẹn vbe sunu, ne ma gu uwa guan, ọ ya mwẹ tie uwa. Uwa rẹn wẹ, kevbe ẹghẹ na kpa Akugbe, ọ ya tota ye ke ọtẹn mwẹ ye odọ. Ẹvbo ni gu uwa rẹn. Ọ wa ma. Vbe bọlọ, a sẹ vbe a tue ba, iran vbe rre, ọ vbe do tie uwa. Ọ kpa ma ya khin wa. Ẹ nọ. Baba, ọ wa ma zẹ, ne wa kue. Ọtẹn ne kherhe ni tọ ma. Isẹ tẹ. Mẹ wa kue yọ zẹ. Afọ ne te fi mẹ nia, a vbe mu odọ. Kakabọ. Vbene Akugbe vbe kpa nẹ nia, evbare vbe do a bun ne ọ gha si mẹ obọ. De odọ wẹ vbe tọ wẹ ọ vbe ma kherhe. Vbe ọnii ọkpa, vbe ẹre vbe miẹn egbe, ọ vbe miẹn egbe sa mẹ ye vbe ke odọ ni ne ọ gha ye, ọkpa wu irhu nọ ye owa wẹ rre emwa. Ẹ ma, ẹ ma ta rre. Ọ baba mudia o. Ovbi ẹyọ ni ha na. Wẹ te ima vbe iye mwẹ wẹ ehọ wẹ na wẹ ne ọ kpa ye owa rre. A i gu ma kẹ gu ma vbe iyo wẹ. De ne ọ hian ya ru odẹ ọtiọnrẹn. Egbe ma họhọ, ma tobọ ma họhọ egbe. Tobọ ma họhọ. Iga ma họhọ egbe. Ete tu wẹ fọgọ fọgọ ni ma. Ya, wọ biẹ ya. A wẹ na gele mu kpa mu wẹ nẹ ghẹ na te ẹmwata nọ rrọọ. Wa vbe iyuẹ tu wa te vbe ovbi ẹre khọ, wa ya khian ọviẹn owẹ ra. A gele wẹ na do ghẹ na mu kpa mu wẹ nẹ ghẹ. Ovbi ẹre vbe ghọghọ egbe, ọ miẹn egbe sa mẹ ye vbe kene ọ ye odọ. Rhunmwuda wẹ, uwa vbe iyuẹ wa te ru ẹkhọ wa. Vbe ima ya ru ẹkhọ ẹ? Wẹ iye mwẹ gie ọmwa ma jọ na fi emwi, erriọ ma ya ru ọmwa họ. Inu gba iyuẹ fi mẹ, dede iyuẹ na. Mẹ ju na, mẹ respect ọmwa. Vbene uwẹ vbe ọlọsẹ, vbene u rhie asẹ ye vbe ẹvbo na, ne ọ ma rẹn wẹ rrọọ. Iyuẹ fi wẹ media. Wẹ wa rhie asẹ ye. Baba, ima rhia. Ọ fo, ọ wa fo vbe uwu ẹvbo dọ, wa miẹn emwi a ta lele. Ọyẹn, it's okay. Ọ kulo nia. Ẹ wa ta. Ẹ mẹ use. But ọna na wẹ nọ, dọ ma vbe ọ ta ẹ. It's okay, that one na true. Baba, no be true o. Ọna, ghẹ, wẹ ne ọ rrọọ ẹsọn ọre owa na, uhunmwu khian ya mu. Ma vbe wọ khian ghae. Wa vbe yu ọgba. Ma vbe wọ khian ghae. Wa vbe yu ọgba. Ma vbe wọ khian ghae. Wa ye ọmọ na go share ra. Uwu owa vbe agbọn. Baba, wa ma vbe ikue yọ. Ẹ, cheke rọkpa. Ẹ, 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 ẹ. Kọko. Ọsẹ mwẹ ghi Sọkẹn vbo? Ẹ ru owa. Ah, Sọkẹn kevbe kpa vbe owiẹ na, ọ kẹkẹ ne irẹn tama imẹ nodẹ wẹ irẹn khian gha rre owa vbe. I wẹ ru owa ẹmwẹ nọ a? Ah, ah, Sọkẹn kevbe kpa vbe owa, ọ kẹkẹ ne irẹn vbe tama imẹ nodẹ wẹ irẹn khian gha rre owa vbe na nian. Kugbe. Sọkẹn! Kugbe, I ru owa. Wa ghi ha ne ẹvbo ya vbe I ru owa kugbe. Kugbe. Ivbi ọkọ wa ra wa bọ ma miẹn mwẹ. Kugbe. Kugbe. Kugbe, I ru owa. Kugbe, I ru owa. Kugbe keghi ya khama nẹ, a sẹ dia ure. Rhunmwuda ọtuẹn nọ na, wẹ, uyinmwẹ ma gba sẹ. Usun a do uyinmwẹ ma gba nẹ. Egbe uwẹ wẹ mẹ, ma miẹn ọmwa vbe ya wọ sẹ. Na, vbene ọ rhie ye ododo a tuọ mwẹ. Ya gha rre na, wẹ wi mẹ wẹ mu wẹ. Kotimi. Kotimi wa wi. Kotimi. Ah, wẹ ma kha mẹ wẹ do wa mwẹ. Wa gualọ, wa do wi. Wẹ rre do miẹn na, u ma rre owa na wẹ ne I tota ye emwa na khẹ wẹ. Mẹ wẹ rre do miẹn wa ne ọ vbe ọtẹn na mu egbe su egbe. De na ọ wẹ vbọ? Kotimi, ka ye obọ sẹ eha nuẹn. Sọkẹn, ka vbe ye obọ sẹ eha nuẹn. I na wẹ ne u mwẹ ẹwaẹn ẹgbẹe kodi ni, ẹ i wẹ ọkpa do a tue vbe owa na. Jesu. Wẹ do gualọ, ma ro. Kodi mi, I ka ye obọ sẹ eha nuẹn, wẹ ima ni ovbi ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ gba ọtẹn mwẹ. Kodi mi. Ye obọ yi. Iya, ẹ do ye obọ tue ya sa vbe yan nian. I rre ne a rrie owa. De nọ khin, wẹ do tue a, ẹdẹ ne ọ do tue okhuo a rrie owa. Ẹdẹ ne ọ do tue imẹ na, ẹko di, ẹdẹ ne ọ. Brother, ọ wẹ irẹn mẹ wẹ I rre owa, I rre nena, wẹ ne ọ do a rrie owa. Wẹ a rrie owa, ọ rre na nẹ, u zẹ egbe wẹ ẹdẹ ne ọ do tue ne ọ rrie. Kodi mi. Sọkọn gu wẹ guan. Ẹrọ rhie emwi ne ọ rre ne unu, ẹrọ mu ba dọki lele a. Jesu! Jesu ọ khian gu ẹ. Kodi mi, ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. De nọ ije. Wa rrie owa. U vbe ka gu ọtuẹn guan nẹ, wẹ do yan mwẹ obọ. Kodi mi. Brother. Wa rrie. Wa rrie vbe asọn na yi? Isọkẹn gie mwẹ, ọ wẹ ne I ya fi erhan rre. Isọkẹn, a bọ muẹn. Ọ mwẹ mwẹ, ọ rhie fua. Vbe do gbe ota na, vbe de mu nẹ na. Wa rhunmwuda fi erha ẹvbo. Ẹrhu owa. Come on, come on. Baba, gu mwẹ khian, I ma gbe mwẹ wa. Baba, u gu mwẹ rre owa. Come on, come on. A bọ muẹn vbe agbọn. Erha mwẹ wẹ na, ọna erha ni ye mu khẹ mwẹ. Enu wa mwẹ na ma, wẹ rẹn ghe evba imẹ ni, erha ni ye mu khẹ mwẹ, u na ya mu na rriọ. Erha ni ye mu khẹ mwẹ, na mu na rriọ, izọlẹ, izọlẹ vbe na. Ẹ i ye mu lẹ vbene uwẹ na ọkpa na mẹ ya rrie evbare, u na ya mu evbare mwẹ, u na re. Iran gbe ne uwẹ ya kpan. Ọkpẹkita ne u ya rrie evbare. Iko rre ma miẹn evbare, ẹ na miẹn evbare, mu evbare ne I miẹn evba. Do mu unu ẹre, u diọkhọ vbe agbọn, wa di ru, wa tẹ ẹre. Ya sa mẹ gu mwẹ wọn, u di ru vbe agbọn, u diọkhọ ẹre. Ma na ya sa mẹ gu mwẹ ni wọn, u biẹ ọkpa ya do salọ zua ọvba, vbe ọ ye ọfẹn ebo. Dẹgbe guan. Tọmọ mẹ. Sa mẹ gu mwẹ wọn. Mudia ni a sa mẹ gu mwẹ. Ije, ije, uwa. Brother! Brother! It's okay. No, it's okay. Brother, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Eh? It's okay. Na mu evbare ni ye mu khẹ mwẹ na. Honestly, happy. It's okay. Evbare mu khọ wẹ? It's okay. It's okay. It's okay. Gbagbe. Ọwunẹ. Hey! Ọ wa fo. It's okay. Gbagbe, gbagbe. Akugbe wẹ sẹ o. U ye wẹ vbene u khare. Akugbe wẹ sẹ. Akugbe o. Akugbe wẹ sẹ o. Wẹ sẹ o, Akugbe. U ye gbe. Akugbe wẹ sẹ, ẹ ma si yọ gbe o, Akugbe. Ẹ ma si yọ gbe o, Akugbe o. Ẹ ju wẹ sẹ, ẹ ma si yọ gbe o. Ẹ wẹ sẹ, ẹ ma si yọ gbe o, Akugbe o. Akugbe o. Ẹ o. Ẹ o. Akugbe ma si yọ gbe, a ma gbe ju ẹ, Akugbe. Akugbe sẹ wa ra ko ẹ o. Iye o. Ẹ o. Iye, iye. Wa la kpa viẹ mwẹ avbe nian, wa gu kpa viẹ mwẹ. Vbene uwa yi hẹ. Na viẹ mwẹ avbe. Sẹ ne iye mwẹ, mẹ ke ne uwẹ ghi rrie o. Sẹ ne iye mwẹ, mẹ ke ne uwẹ ghi rrie o. U tama mwẹ wẹ dẹ ghi mwẹ dẹ ne u gha si ẹmwẹ rae o. U tama mwẹ wẹ mwẹ dẹ, I mwẹ dẹ ne uwa si ẹmwẹ rae o. Vbene a ghi ye na mwẹ vbe ghi yo ghi mwẹ ra vbe. Vbene a ghi ye na ma miẹn ghi yo ghi ye nọ de o. Zọ mwẹ vbo, mẹ ke ne u rrie. I mwẹ ruẹ gua si ẹmwẹ rae. Iye mwẹ o, baby so, baby so, baby so. Iye. Baba dọmọ. Vbene a ta deba baba ne u la ru ghẹ, vbene a na miẹn wẹẹ, Isọkẹn ye egbe ye nene. A kugbe, uwu erhẹn nọkhua, ọ khian gha ye nian vbe obọ iye mwẹ. Mẹ ka rre do ka do gu erha guan. I na wẹ ne I do rhie ẹre. Egbe wa wọ mwẹ. Ẹvbo mobọ lọghe iyuẹ ni. Wa gie erha vbe guẹ guan. Uwu ovi ni ovbi ọkhan ni wa ye na. Nọkhua. Iyuẹ gha la owa nẹ, erriọ iyuẹ te a ye. Erriọ ye vbe Ẹdo. Okhuo ne ọ ma ma te gbe iran, ọ yan hẹ ọre mu ne okpia ne ọ mu a khian. Ọ rhie ẹse owa ne ọ do rhan. Iye mwẹ ne erriọ wa ye vbe gbe iran. Ọ ma. Ekpọnmọ ma hue vbe ọrẹki, ẹ a ya lu wọn vbe ne ọ na hue. Emwi ne ọ sunu khama erha wẹ ya rre do miẹn. Ọ ma baba, dọmọ, dọmọ. Lare, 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 lare. Eto wẹ na ma ka wo nu gbẹ. Eto na ma ma gbẹ gbe. Ẹ? Khama erha wẹ ya rre o. Wọn. It's okay. Ai, ebe mi ni a te mu hẹ, ọ si ma gha kugbe, de yin ya re. Wẹ ghi mẹ ka ta, I na wẹ kọmwa kọmwa ne ọ rhie igho okhuo. A ma wẹ mẹ ghẹ ru, sokpan ọkpa nọ, okiekie ọghe, ẹ na khin na. Ai, iyẹn na de iyọ wẹ na ya na. Iya! A vbe hama uwẹ ni. Iyọ wẹ! Wẹ miẹn ọgua rhie yọ. Wẹ wẹ evbare ni wẹ ya sunu. Ọ ye mwẹ wẹ evbare nọ eni, ẹ i emwi rrọọ. Dikun ni wa kose roro khian na levba mu kha kugbe, ọ ye mwẹ ghẹ to rhie emwi ye evbare ni. Mẹ ma ka ta ban ghẹ iye ẹre ọkpẹ. Iye vbe obọ vbọ? Ire mwa. Iye vbe obọ vbọ? Kẹ, ne imẹ wa kha vbe wẹ na la ọ, na bọ si ma, na ya gu ẹguan. Ne ọ emwi ne ọ ya rrie otọ ye owẹ vbe owa ni. Because ọ ghi iye ni, ọ do tua gbe. Gia kpa. Emwi ọkpa ni ọ tama ruẹ, la wowo. Ẹdanmwẹ ghanghanghan. Ọvbokhan erha gha, ọ ma na rhie evbare nuẹn, iran dee. Wọn, ya wa rhie evbare nuẹn, evbare wa vuọn owa, ẹgbokhuo. Ọ na wa ru wẹ kpakakpakakpaka, wẹ ọ wẹ u rhie evbare vbe owa ni, wa bu mwẹ a dee, ya tobọ mwẹ wa rhie evbare nuẹn. Wọn, evbare vuọn owa. Kọ. Kọ. Ne uwẹ ni do a rrie owa. Ọ vbe rre vbe ne ọ ma na vbe owa, wa gbe mwẹ owa. Talẹ mẹ rọ. Uwẹ ra do. Uwẹ ra do. Kọ. Kọ. Baba dọmọ. Gbera, baba. Do wa vbe ra ya. Baba, de wa vbe ma vbe dian. Mọ sa gua. Baba. Na wẹ ke obọ ne erha mwẹ ya kue wẹ ne u do rhie ọtẹn mwẹ gha die owa vbe dian. U ma i rre, a ma miẹn o, baba. Ọ kue yọ nẹ. Ọ kue yọ nẹ nia. Nẹmwẹ, wẹ gbe okhuo, mẹ tobọ mwẹ wa rrie evba vbe ota nẹ, ne I ya rrie a die owa. Ọ ma gie na ti mẹ. Ọ si ẹ. Emwi ne ọ zẹ, baba, ma do gie na ti mẹ wẹ, ne uwa miẹn na gba ta ẹre otọ ni nẹ, irẹn wẹ ọ gha ye rre. Ẹ nọ. I gha khama wẹ ikpẹdẹ a wa gba na, ovbe mẹ na tie ovbi, I ya mu ẹre ru. Sa wẹ sẹ, baba kue yọ nẹ, kue yọ. I gha de do rhie, ẹ ma i khẹ o. Sorry. Ọ khama ya rre, ya kota ne do rhie. Oduwa. Wa bọ khian. Wa vbe do tuọ mwẹ vbe na. Ma do tuọ. Kọ, ọ vbe ye. Ọ ye ẹse, wa miẹn te imẹ wa ghọghọ. Oghọghọ ne ọ so nẹ rọ. Iran mẹ kue yọ nẹ ne I ya tota kotin. Gele. Eo, Osanobua, wẹ sẹ o. Gbe vbe dede, gbe vbe si yo. Iye mwẹ, igbian, igbian, igbian. Wẹ vbe dian, wẹ vbe dian. Ah, Osanobua, wẹ sẹ. Ita na, Osanobua sẹ ne ọ ghe a. Kọ. Mẹ te vbe ta ẹsẹ nẹ do uwa ma rre, mẹ a gualọ uwa yi uwa. Ne do miẹn wẹ I gha kpa nẹ, wa do a gualọ mwẹ emwa na, ne I tama uwa ne I gha kpa. Osanobua, wẹ sẹ. Sokpan ọ da mwẹ, mwẹ wa da mwẹ. Mo hia da sẹ. Gele, ọ kue. Ọ te ra kue. Sẹ mwẹ, odọ nian hin wa yo, evba nian han na rrie owe rrie ogha van, rrie ọghe ota. Ukọ ire ma. Mẹ na ye obọ khuọ ọmwa. Chọ, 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 yẹn vbe ovbi ẹre. Ọ do a khian wa, ọ ye vbe iran mu owa ọma vbe passage. Uwẹ a ghi mwẹ yi na, wa ghi mwẹ yi na. What have you done? Mo gbẹsọ. Ah, ah. Isọkẹn. Gbogbo, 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 Isọkẹn. Ena ni vbe gbe ovbi ẹ, ni rhie ne ovbi ẹ ma mọ na mu ovbi mwẹ, wala, wala. Isọkẹn, wọ gbe ogie eva wẹ wa. Ovbi jẹ, ọkpẹn kẹkẹ mọ gbẹ. Ọ wọ lẹkẹ fọ wẹ ma bọ mwẹ. Wala, wala. Ah. Isọkẹn. Obọ ne I ye ya lodẹ, ovbi ọkhan na ghi gu mwẹ ẹgbẹ. Ogho ogho ọ ghi ya ba mwẹ ma ra. Mata. Ọ ya mẹ bu wẹ a do ogieva mwẹ. Vbe aro na wẹ na? Mẹ ghi bu wẹ rre ne wẹ mẹ emwi na ghi a khian ru. Wẹ ba ghi vbe mu ẹtin yan mẹ. I mu ẹtin yan wẹ. Gu mwẹ guan, vbe aro na wẹ na? Emwi na wẹ ye. Wẹ ọ na rhie lodẹ ni ye la. Ọ gha yo, ọ gha yo, ọ gha yo lọ balige ya. Ọ ya ba ye. Sokpan ọkpa nọ. Talẹ, ne ọ kẹ mwẹ ya miẹn baba, ne I gu ẹre guan. Vbene ọ wẹ ne a vbe wẹ, a vbe wẹ. Uwẹ sẹ ogieva mwẹ. Ọ ya vbe ye, lọ balige. Ọ ya vbe ye vbe kene ọ ye. Ọ ma ni zẹgẹ ni. Ma vbe sunu. Eya, ẹ ke na yo vbe ẹdẹrẹ, ovbi ọkhan ni ghe ọkpọmukọ ni. Ọ ma evba na rhie ne ọ rhie ọgọ ye ra agbọn. Ọ si rhie wẹ rhie evba ni. Iya, ya vbe a to ghe ma wẹ. Iwẹ ọ na tota vbe nana, mẹ na tota. Ọ na rhie ọgọ mẹ na rhie. Mẹ wẹ dia inu ghe, ne I ya yọn ghe, I ya yọn ghe. Ọ ye yọn, ẹdẹ gbe. Ọrọ, ọ gele rhie evba ni, ọ si rhie wẹ rhie. Iya, ya vbe a to ghe a vbe ye. Vbe ọvbokhan na ma ko. Ẹgbokhuo. Ọ mwẹ baba ni khian rhie wẹ gie. Ọ wa rhie ukhunmwu ni nuẹn. A gian bibi vbene ọ ta ẹre ọ ye. Ọ wẹ ya ye ghe ọnọna, ọ gha vbe mu. Mo gu wẹ guan, wẹ ma ghi vbe, wẹ ma ghi vbe mu ẹtin yan mẹ. I mu ẹtin yan wẹ. Ọ sẹ wẹ khin. I gha rhie wẹ yo. Ọ ma. Ọ wa rhie, wa rhie ẹre yo. Ne iran ghe egbe, egbe nọ, egbe ọgue nọ na wu. Ọ ma. Dẹdẹ na gha ye na. Gie a mu ẹre ye ẹdẹki ne ọ dee. Ẹdẹki ne, ẹdẹki ne ọ dee ma werriẹ, ọ ma rre egbe. Gie a bọ sẹsẹ yọ uhunmwu. Mẹ miẹn wa, wa rhie nọ, wa rhie, ọ rhie, ọ ya vbe a ye vbe odọ. Egbe ọgue nẹ na wu. Ọ ma rhie mwẹ ghẹ ikpe yọ. Ẹ, ọ ma. Ni do akhian, akhian, ne ẹghẹ vbe ya ba mẹ oghe ma ra. Akhian. Kọ, ya do. Kọ. Ahan, egbe ọgue nẹ na wu. Vbe unu na rhie ukhunmwu ne ọ winna ehe, ọ ma, wẹ ne ọ yọ nọ na, ọ ya vbe a ye. Ọ ya vbe a ye. Wẹ ne u tie eni igba ẹne. Igba ẹne. Igba ẹne wa tie, igba ẹne u san wẹ gie otọ. Wa sẹ wa giẹgiẹ wẹ. Baba na mẹ ya wẹ na. Wẹ vbene I kha, inu gba kha. Igba ẹne, igba ẹne. Igba ẹne. Ẹhẹn. Ọ ma, wẹ gha khian. Izẹgẹ. Ya, ya kha. Igba ẹne, igba ẹne. Akugbe! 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 Aderuderi. U na wu khian gbe mwẹ ọmọ. U gbe mwẹ ọnii ma suẹ. Ọ ma mu oriri ma gbe ẹguọ na wu wa gbe mwẹ ọmọ. Ẹgiẹgiẹ, vbene I ghe wẹ na, u lẹvbo khian ya rriọ ya khama agbọn emwi ne u miẹn. Ya ye unu wẹ tama ọmọ agbọn. Osanobua. Ọkpẹnikẹta tama vbe iye wẹ, okhuo na, wẹ okhuo na. Ghẹ ghe ọmọ, ukpọnkpa kan nọ mwẹ vbe owa, u ya khian ne fiẹtẹ. Isọkẹn. Ọtẹn mwẹ ghi sẹtin guan vbe owa. Ọtẹn mwẹ ghi sẹtin guan.